hun om ding hi ci-in ka upna uh khua pualama gun gei-ah ka pai uh a, tua lai-ah tu-in a kikhawm numeite tungah thu ka hilh uh hi. Tua ka thuhilhna uh a za mite lakah Thiatira khuami a manpha mahmah puansan a zuak Lydia kici numei khat a om hi. Tua nu pen Pasian a bia numei khat hi a, Paul thugente a sang thei dingin Pasian in a lungsim a honsak hi. Amah le a inn sunga om tui kiphum uh a, Topa thu a um mi taktak hi ci-in na hong ngaihsut nak uh leh, hong pai unla ka innah hong tung un ci-in hong samin a hong zol hi. Philippi khua-a thongkiatna. Ni khat thungetna mun a zuan dingin ka pai laitakun mailam thu a gen thei dawivei nasem numei khat in kote hong dawntuah hi. Tua numei in mailam thu a genna tawh a tote adingin sum tampi a ngahsak hi. Tua numei in Paul le kote hong zui-in, hih mite a lianpen Pasian nasemte ahi uh hi. Note a hong kihotkhiat theih nading thu a hong gen uh ahi hi, ci-in a kiko hi. Tua bangin ni tampi sung awng ngitnget ahih manin a sawtna ciangin Paul in nawngkaisa ahih manin kihei-in a dawi kiangah, hih numei sung panin na paikhiat nadingin Jesu Khrist min tawh thu kong pia hi, a cih khit phetin tua numei sung panin dawi a paikhia pah hi. Tua numei tote in a sum ngah nading uh bei ta hi, ci-in a phawk uh ciangin Paul le Silas man uh a, thukhente omna sumbuk tualah a kai uh hi. Rom ulian thukhente kiangah paipih uh a, hih mite Jew mi hi a, i khua sungah nawngkaina hong piangsak hi. Amaute in kote ngeina tawh kituak lo thute hong hilh uh a, kote Rom mi ka hih manun amau thugente ka sang thei kei uh a, ka zui thei kei uh hi, a ci uh hi. Mihonte in zong amau tegel vuakpih ngeingai uh a, uliante in Paul le Silas puan balkeksak uh a, tua mi tegel a sat nading uh thu a pia uh hi. Nakpitakin a kisat khit ciangin thong sungah koihsak uh a, limtakin tawh a kalh nadingin thongcingpa kiangah thu a pia uh hi. Tua bangin thu a ngah ciangin thongcingpa in thong sung tawng nungah amaute koihin singkol kik liangpi sungah a khe uh a gakcipsak hi. Zankim laitakin Paul le Silas in Pasian kiangah thu ngenin lasa uh a, thongkia dangte in amau thungetna le lasaknate a ngai uh hi. Thakhatin nakpitakin zin hong ling a, thonginn a bulpi dongin a lokgawp hi. Thakhat thu-in thong kongkhak khempeuh kihong a, thongkiate a kikhihna sikkhau khempeuh a kiphelkhia hi. Thongcingpa zong khanglo a, thong kongkhakte a kihong a muh ciangin, thongkia mi khempeuh taikhia mang khin hi, ci-in ngaihsun ahih manin a namsau dokin amah mah a kithat dingin a kithawi hi. Ahi zongin a aw neih zah tawh Paul kiko a, bangmah kicih kei in, ka vekpi un kim ung, a ci hi. Thongcingpa in zong meivak a la dingin mi khat sawl a, thong sungah tai-in lau kawm ling kawmin Paul le Silas-te kiang va kidenna-in a va boksuk hi. Ciangin amaute pusuahpih a, tote aw, hotkhiatna ka ngah nadingin bangci gamtat ding ka hi hiam, ci-in a dong hi. Amaute in Topa Jesu um in, tua hileh nang le na innkuanpihte in hotkhiatna na ngah ding uh hi, ci-in a dawng uh hi. Tua ciangin amau, amah le a inn sunga om mi khempeuh tungah Topa thu a hilh uh hi. Tua zankim laitakpi mahin thongcingpa in amaute liammate sawpsiangsak a, amah le a innkuanpih mi khempeuh a kituiphum pah uh hi. Tua ciangin a innah amaute ciahpihin an a pia hi. Tu-in Pasian thu um uh ahih manin amah a kipan a innkuanpih khempeuh a lungdam mahmah uh hi. Amen. Pasian thu um uh ahih manin ah a lungdam mahmah uh hi. In ah tuni a i sim hiah a tungah 11na panin ah hong simpih ing in ah, a taktakin ah home cell ah i study ding pen 16na panin ah 34na tan hi ding a, a hangin ah a background tampi, a background hon khat i theih tak ciangin ah a nuai-ate i tel dan mate, ei tungah hong sermon kik dan tampi tak i lak dan nuam ahih manin ah, tu sung teng Sawltak Lai Siangtho bekbek sim. I pawlpi ah zong January, February, March, March kha tan pen bel kithawina dan a kei bang na la in maw. Bawlung khawng i suih ding tak ciangin a kuan sungah chisuan kipia pah thei lo ahi ve. A pualam pan a i hawmthuah pongmawk hang ei zong va lut leng, ei phei zaw dakdak kei in a bangmah kithei peuhmah lo. A kuan sungah hoih taka leng zelzelte cih pen kuamah muh loin, zingsangin ahih kei leh nitakin pongman takin ah a pei a gol loh nadingin, a tha nadingin ah kiging khol uh a maw. Tua tak ciangin 2024, the year of miracle, na lamdang tampipi muh nadingin ah January, February, March hih kha thum teng pen photphot in ah Topa Kha Siangtho lamlah dandan. Halleluiah. Tua mah bang hih Lai Siangtho sim tawh zong Sawltak sung teng kinuai kei in ah tu sung teng bang kei bang tha ngah mahmah ing. Nang zong Topa kammal tungtawn in ah mite thapiak hi loin na sim Pasian kammal in ah nisim na kisap thahna hong guan ngiat ta hen. Halleluiah. An pen nisimin ne hang a, ka an nek pen tuni hang kikhawm lo te a ding tawh nek kep ni ngei ci thei lo ahi ve. Den tak ciang kikhop tuah khawng ciang i an nek i niangtui dawnte mah tawh Lai Siangtho i sim pen midangte ngaihsutna tawh kisim masa hi lo a, nisimin i taksa pumpi a ding an i nek mah banga na kha a ding tuni an na nek kei leh nang pen a lulu a thazawm ding hi teh. Topa'n hopih ta hen. Tua hi tak ciangin tawh, ka theih zong om tum lopi, Lai Siangtho pan share kik theih zong nei lopi ing cih tawh kisai lo a, na kha a dingin taksa pumpi a ding an i nek mah banga tu zingsang na kha gil a vah kul hi. Halleluiah. Tua leh tuni na nuntakna thuakzawhna, nawkzawhna tha Topa'n hong guan ni, bang hang na gil vai ve. Na taksa gil a vah tak ciangin tuni a na thuak ding, nawk ding khat peuhpeuh nawk zo, pai zo, khualzin dingte bang hi leh, khelam tawh pai bang hi leh tai 20, mate, Sialian ei lam pan bang, Tauleng pan Tonsim khawng kipai ding hi leh tung phei ni khat a bang hang tung zo. Zingsang an hoih tak ne, gulkhua tungto niangtui dawn, sunsiah tawh ne kawm laitak cianga hat cih taka hat. Tua tak cianga i kha an zong zingsang bek hi lo a, sunsiah dan khawng in zong a ne thei leng. Halleluiah. Topa'n a thakin hopih ta hen. Gil a kial sialsial in ah, Malaysia bang leh gil a kial sialsial in sai khat peuh a bangin niangtui maw, teh tarik maw, mate, coffee maw, ahih kei leh khauhsuai maw, i buh a ne ziahziah vive hi uh teh. Halleluiah. Topa'n thupha hong pia hi. Tua man i maite tangin i taksa pumpi cidamin sanin ah i melte hoih thei mahmah. Halleluiah. Kha sungah zong na gil a kial hun hunin Topa kammal lemin simin. Halleluiah. Na kha mel Topa'n hoihsak ngiat ta hen. Haksatna sungah Topa'n hong mai nuisak zo ta hen. Tua pen bang tawh kisai ding hiam cih leh na Lai Siangtho na kha an gilvah takah nang kivak zel maw, kivak zel lo tawh kisai mahmah ding hi. Topa'n mimal khat kim a thakin hopih ta hen. Tua manin Lai Siangtho simna Paul ute pen tuni a kong gen nop in ah amau i schedule tawh pai lo. Tu sung teng a i simna sungah Kha Siangtho in deihsak lo, phal lo ahih manin a hiang Kha Siangtho deihna lampi a zuite hi. Halleluiah. Tu sung teng Kha Siangtho tawh kisai, ahih kei leh kamtuam tawh kisai khawng, lai sung pana zate a ding mah zong i gen kawm hi pah hi. Ciamnuih kibawl mawkmawk in, i Topa minthan nading sangin ah kha thu ahih kei leh Kha Siangtho nasepna neu bawl nading lamin kila zaw hi ci kei muhna hi. Topa'n thu um mi piangthak khempeuh a thakin hopih ta hen. Nang le kei nuntakna tungtawn Pasian thu um mi neu ngaihsut ding hi lo a, ei pen upna kip cih takah kip ding hang a, thu um mi kibehlap ding cih pen i Lai Siangtho i simna hi ngiat hi. Halleluiah. Paul uh le Barnabas ten a paina mun vuah sawltakte in ah Jerusalem khua sunga hoih a sak uh lai a atkhiat ngiatte uh a laidal mahmah in va pua uh a, Antioch khua hih teng hih teng ko hoih sa ung e ci hilh in a gen uh tak ciang thu um mite a upna uh a kip semsem a. Halleluiah. Lungdamna thu bek hi nawn lo, pianthakna thu bek hi nawn lo, piangthak khinte kipzia ding, nuntakzia ding, Jerusalem pan laidalpi tawh kipua a, tua khempeuh a ban a banin hilh ciatciat uh a, amau adingin tua laitakin doctrine suak hi. Ei adingin tua pen doctrine hi nawn lo in Pasian kammal hi. Halleluiah. Tua hi tak cianga Pasian kammal kihilh ngiatngiat i cih pen i kip nading hi mawk hi. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Tuni a thakin a zong pawlpi mite, Nu le pate, ute naute, i kip nadingin Pasian kammal ka zak ma le ka zak nung pen ka nuntakna kilamdang ngiat ding. I will never be the same a ci thei dingin Topa'n thupha pia ta hen. Halleluiah. Khat veivei worship khawng a kisuakta napi in, nop kisa napi in a kammal kine zo lo thei hi. Kipicing thei lo hi. Bang hiam cih ei nopsakna ciang bek tawh Topa a zong i suah ding khawng zong a lauhuaipi hi. Music khawng nuam kei pian pah le i thadah pah hi. Lamakai khawng i neknuk pian le i thadah pah thei hi. Ute naute, tuni a cin i tawh kinga loin Pasian kammal tawh i kingak ding thupi ka sa hi. Halleluiah. Tua tak ciang Topa tuni nong gen ding, Sia Sawmpu nong zat mah tua pen Kha Siangtho a thak a hong gensak ngiat hi. Halleluiah. Hih Pasian kammal ka zak ma le ka zak khit pen kilamdang ngiat ding ci-in ah hih lai munah Topa nong pulaksak hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian kammal i nuntakna ah thupi hi. Pasian kammal i cih pen Topa hong hopihna hi a, i zuih ding pen hi. Veilam pai ding maw, taklam pai ding, koi lam tawn zaw ding, ci le sa deihna tangtungsak ding maw, Kha Siangtho deihna tangtungsak ding. Paul ute zong Topa'n zangin Damaska khua gei ah Jesu mahmah kilangin, Jesu pen amah mah a kilatna mun a hopih ngiat pen Paul u hi mawk ahi ve. Vantung a kah ma-in bel a nungzuite kiang kilang zelzel napi in a kah khit tak ciangah amah mah kilang, na bawlsiat kei mah hi ngei Paul u aw ci-in Paul u tungtek tak kilang kik a, Damaska khua gei panin ah damdam hong kipanin thu-um mite mah tawh mate, nunglam in ah Sia Thang Tan zong Bible study hong pia, a mit pan lip khawng hong paikhia in a mit in khua mu thei kik in, a leitung mit zong hong vak in, a kha mit zong hong vak in, thu-um mite tawh kithuah in, hun la in, tua khit tak ciangin ah thu-um mite a lu tungah khut nga in Pasian nasem dingin khahkhia uh a, halleluiah. Topa na hong semin lungdamna thu tangko in, Gentile mite a ding, Judah mite bek hi kei, Jesu sisan manpha pen mi khempeuhte a ding hi ci-a a ban a banin hong tangko a, hong zinzinna munah hun khat tak ciangin ah i Lai Siangtho simnate sungah Troas khua hong tun uh tak ciangin ah, Troas khua i cih pen Turkey, tu laitak Turkey gam hi-in ah, Asia sung hi. Tua laitak tun laitak un ah Kha Siangtho in a sawlna mate mu hi hang. A zan sungah a mangmuhna sungah, ko lamah zong lungdamna thu hong gen ta un ci-in mangmu ahih manin, a teltaka zong a gen hi tuan lo hi. A Lai Siangtho i sim tak ciangin ah, Kha Siangtho in hua lamah gen ding deih ta hinteh ci-in ngaihsun ka hih manun ci. Halleluiah. Khat veivei Topa in i bil tektek pan a tel sitset a hong gen kei ta leh i sung pan telna ciang khat a nei thei thu-um mite i suah ding thupi hi. Halleluiah. Ai tua i sungtawng a aw nemno pen i zuih a leh Topa deihna lampi ama i hong gelsak schedule a tawn hi ding hang a, hih lai munah zani a i simnate sungah Paul le Barnabas kikhen cih kimu in ah, tua zong a khasiathuai mahmah tangthu khat suak hi. Hi in ah, ahi zongin ah Paul u in ah amau schedule lui mah hong zui. Barnabas in ah John Mark zawn in ah Cyprus tuikulh lamah pai masa ahi ve. A makaipa Paul u thu ngai lo, amah pai masa zaw lai. Paul u bang bel khasia mahmah in en ngaungau ding lamen kai ve. Lawmlawm kithuah lai leng hoih tak ding hiam a taw. A hang la ei hi hang a kinial gawp ngingei. John Mark hang a kinial. A tawp dong hong zui lo khat hang a kinial thapai kei mah taw. Poi taktak ei, ci kawm kha ngei ding ahi ve. Amah pa amau pai masa, tua khit tak cianga Paul u in zong kua hong teel hiam cih leh Silas hong teel in ah, a gelna sau schedule lam tawnin hong pai in ah, kua hong tonpih lai hiam cih leh Lystra khua tun uh tak cianga, Lystra khua thu-um mite in a zahtak mahmah uh le a thupisak, a thupisim mahmah uh Timote a nungzui ding hong teel. Halleluiah. Tunin thu-um mite etteh ding Topa in hong ci. Timote pen huai, bang hangin ah Paul in Timote a khualzinna nihna tonpih a tam? Paul uh khualzin khatna, nihna, thumna, lina om hi ven maw? Tua i Lai Siangtho sim pen Paul uh khualzin nihna hi. A khatvei paina tengah mawk nusiat loin i paina sa, i zinna sate, pawlpi mite, thu-um mite bang a cici hiam? Peuh a na tuk kikkik a, zu khawng a na dawn kikkik uh hiam? Biakinn khawng a na tungtung lai mah uh hiam? Va veh ni a cih tak ciangin ah, amau tua a kam kinialna om kha hi. A nih veina Paul u in ah John Mark bel tonpih nawn dah ni, nungin a tawp dong zui kei mawk in ah, peuh hong laklawhsak kik kha le a ci hi ngel dingin lamen ing. Tua hi takte bang bai zongin a cih leh Barnabas na nial hi. Ahi zongin ah Paul u in ama schedule, second journey cih mate, a nih veina veh kik khualzin zina. Halleluiah. Tuni-in a kinusia pahpah lo, nang tungtawna piangthak, nang tungtawna suakta mite thungetna tawh zong a nungzuih thei dingin Topa'n thupha pia ta hen. va vek in amaute bangci hiam ci uh hi. Tua tak ciang tua schedule mah zui uh a, tua zuihna panin Troas khua hong tun uh tak ciang, zanin a mang sungah Topa deihna a zui Paul uh tungah Topa kilang a, tangvalno khat tungtawnin schedule giasak hi. Halleluiah. Asia lamah pai ding, Misia lamah pai ding lai pen tai kem 200 val bang kigamla ci-in, tu zingsang ka check pak a le bus tawh pen Troas panin ah Philippi khua tun nading pen nidang ciang tourist zong na pai nop leh, mate, nai 9 val kipai ci ahi ve maw, nai 9 val. Paul ute bel ten mawtaw ci-in ah phiat phei uh hi-in ah, Turkey gam le Greek gam hi tu laitak hi leh, ahi na, Asia gam le Europe gam hi-in ah, tua lai-ah a piangthak dia kithawithawi Lydia te khawng na min khin. Tua tak ciang Paul uh in bel hih lam pai sawmsawm a, hua lamah a min khin Kha Siangtho a minsak khin khat om. Halleluiah. Paul uh thugen a up theih nading hih nu lungsim Topa in honsak hi ci ahi ve. Tua tak ciang hua lai-ah lawn khit om, a min zaw deuh om ahih tak ciang a, hih lamah ci le sa lam pan pai sawm uh ahih hang, a min lam hua lamah pai zaw in ci ahih manin, amau zong kihei in ah, tua zan a a Kha Jesu in uh laih ngam ziau hi. Halleluiah. Kha Siangtho aw, thu um mite a ding nakpi tak thupi hi. Lawhcin, Sia Si Kai Khan lai phuak in ah, lawhcinna le gualzawhnate bang ci ei ta? Topa, hei, Topa a ahi ve. Topa ahih tak ciang Topa aw ngai leng aman tua lawhcinna lampi ah hong tunpih ding na hi. Halleluiah. En zong i khuak tawh, i ci le sa tawh hoih tak gel hi mah ding, ahih hang Topa in ei lawhcin nading lampi khawngah hong gelsak zong hi mai thei. Paul ute na va pai Lydia piangthak, Philippi a tun uh tak ciang mate, hi na, Lydia piangthak, Europe gam pana numei piangthak masa pen mihaunu hi lai ahi ve. Puan nim, puan tawm mante lo a zuak pen, puan tam man mahmahte a zuak nu hi-in Pasian it mahmah khat piangthak lian mawk hi. Tuni dongah Europe te huhsa hi mawk hi, Asia lamte awl mawk. Ahi na le, hi na, Pasian thu a tun masakna, lungdamna thu a tun masakna gam pen Topa'n mawk koih lo hi. Topa'n a thakin hopih ta hen. Lungdamna thu le hong tonpih thuphate a muak siam dingin Topa'n thupha pia ta hen. Tua tak ciang Lai Siangtho simna sungah tampi a neih manin a bek dong tel lecin, na sim kik tak ciang na tel dah hong nuam mahmah ding ahi ve maw. Ahih hang lungdamna thu in mainawt mahmah napi-in, mainawt mahmah napi-in ah Paul ute haksatna tawh kithuah khawm den hi. Tuni in Khristian nuntakna i pianthak khit tak ciang, lawhcing ding, daupai ding, matun ding kithawi lehang, hong nawngkaisak thei mah, zetna mah, sinna mah a om den lam a mangngilh lo dingin Topa'n thupha pia ta hen. Topa ding kipiakhia, nuamsa sim, Topa'n zong thupha hong pia, Topa'n zong hong zang. Ahi zongin ah, i galpa Satan pen mawk om het lo ahih manin, Paul ute tuni a i simna sungah, 16na, ni khat thungetna mun zuan dingin ka pai laitak un. Halleluiah. Amau thungetna mun zuan ahi ve. Pawi khempeuh a mawk pai lo, Topa'n thupha ngah ta hen. Nungah Sia Khai Piang in hong a gen khat pen thupi ka sak mahmah. A nungzuite amau gospel a pai tak ciangin ah, mun khempeuh a bang kawikawi kei ci mate. Tua zong kei a dingah hopihna mahmah khat hi maw. Amau pen gospel pai ahih tak ciangah ni khat thungetna mun a zuan ding. Tua khit ciang tunga i sim ciang bang, amau lungdamna thu a gen nop uh pen Judah mite, a kikhenthang Judah mite tung. Tua khit tak ciang Gentile mite tung i mawk ahih tak ciang, i mipihte a kikhopna mun om ngel ven teh aw. Biakinn a neih loh hang amau Sabbath ni-in kikai tuah ngel unte ci-in ah, tuipi gei-ah na kikhawm takpi ci ve maw. Tua lai munah amau va pai, lungdamna thu va gen. Hi-in ah, hih lai munah zong thungetna mun zuan ding ka pai laitak un dawivei nasem numei khat in kote hong dawn tuah hi. Tua numei in mailam thu a genna tawh a tote a ding sum tampi ngahsak. Mate, amah zong boss na nei. I pa mah bang boss khat om mate. Bang boss am thei keng, khat veivei biakinn na kimkot zel unla, Jesu min tawh ka zawhsa uh, singlamteh tawh na zawhsa hi Topa hi teh, na ci lecin gul lim bang tuang hi ven maw. Gul lim ni khat vei nai ka lei leh ka mangsuah Topa'n lak hi ve. Ei, deih lo. Na nai uh, kei Khristian kikaih lo, kong khel kik dia, ka ci leh, aw, khel kik ong ci, laih lian kai ve kei zong maw. Hi-in ah, pa mah bang gul tuang. Ei i kiang nai mahmah zong tua bang nasem om hi ei maw. A boss ten sawl in ah, mi khut lamensak in ah, gen thei mawk ahi ve. Pasian kiang lo pan zong leitung na lamdang tampi a om lam zong a mangngilh lo ding Topa'n thupha pia ta hen. Tua pen Topa kiang mah panin ah, Kha Siangtho kiang mah pan hong pai takpi mah hiam cih sittel ding, entel ding. Halleluiah. I lawm hiah Malaysia te khawng amau dawi thu khawng a hat mahmah hi ve maw. Tua hi tak ciangah hih lai munah zong hih nu in ah mailam hun pai ding gen ziahziah thei, khut lamen thei, a gen man ding sum pia, 10, 20 hiah ka mailam ding gensak in, hih ka sibawi, hih ka tangtung mah tam, hih ka sumbawl pen ka met mah tam, Aizawl tunpih leng, mate, Delhi tunpih leng, Calcutta tunpih leng, a zah thum ka men mah diam, hong etsak in. Ka men, nong gen theih leh tua zah om kha thei mai tak. Khristian sumbawlte lakah zong maw. Ahi zongin ah, tunin Pasian a lote i nial ding pen Topan deih. Halleluiah. Hih lai munah gen thei takpi. Ahi zongin ah, hih nun pen Paul uh le a lawmte pen kua mi hiam cih tel lo mahmah hi. Leitung bup a khelte hi. Note in hotkhiatna na ngah theih nadingun note kiangah hong pai hi ci ve. Halleluiah. Dawite in maw nak tel hi ven. Jesu bek tel loin Jesu singlamteh thu a gen takpi, hell khuk panin vantungah a buak thei mite in bang sem hiam cih dawite in tel citaka tel hi. Tua man lungdamna thu na nuntakpih takpi le zetna khawng bel hong pai lo thei lo hi. Hih lai munah tel citaka tel. Note in ci mawk ahi ve. Philippi khua mite in hotkhiatna na ngah theih nadin hih Paul uh le a lawmte pen lungdamna thu gen ding hong pai hi ci. Mailam thu a gen siam Pasian mi a het lo khat in ah Paul ute thu man taka gen mawk ahi ve. A yang gen, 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 gen a ciang a tawpna Paul ute ding nawngkai. Khat veivei Khristian in a i pianthakna mun khempeuh ah kei tua dan ing, kei a lam thei a diang thei ing, kei pen Lai Siangtho sim in cih zong lemden khin lo. Lai Siangtho tawi ta kei leng i sungah tua nuntakna om den a kisap hunah i zat ding thupi hi. Halleluiah. A kisapna hunah hih lai munah zong Paul ute pen tua dan hi ci a gengen cianga min lang neih kha ding, a thugen uh za nuam nawn lo kha ding ahih manin, tua hi tangah Paul nawngkaisan Jesu min tawh thu kong pia hi ci. Halleluiah. Tua kipanin ah tua nu suakta mawk ahih manin, deliverance ngah mawk ahih manin, mailam hun ding gen nawn lo, sum ngah nawn lo. Tua tak ciang amau heh ding hong kipanin ah hong khia in ah hihte Rom gam mi zong hi ngei lo, hong nawngkaisak uh hi cin kimanin i theih mah bangin Philippi thongah hong tung hi. A nuai-a 25na simkhawm ni, 25na pan pansuk ni, khat, nih, thum. Zan kim laitakin Paul le Silas in Pasian kiangah thu ngenin la sa uh a, thongkia dangte in amau thungenna le lasakna a ngai uh hi. Halleluiah. Na thungetna le na lasakna mite in zate zapelmawh ta hen. Halleluiah. Hih nu pen Pasian min a phatphat pa, a phatphat nu, a phatphat pa hi ve aw kici ta hen. Halleluiah. Paul uh le Silas te zong lawmte in phat maw phat lote tawh kisai lo a, a khe uh a kol kibulh napi in, a khutte uh sikau tawh kikhih napi in, thong sungah a mialna munah kikoih napi in, amau thu ngenin Topa min phat lel mawk uh hi. Halleluiah. Tu zingsang ka page na en le tu suahtakna nam nih cih tawmcik gen ing. Bangzah takin a kikhih cipin a om cip taleh amau pen a sunglam uh suakta hi. Halleluiah. UN kan ngah lo, UN maban kikhak, Malaysia tongten kei, kum 10 bang sawt ta. Tuate pen leitung hi. A tuamtuam hi, ahi zong nang na suahtak ding thupi hi. Halleluiah. Paul ute pen kikhihna pen suakta uh hi. Halleluiah. Koltakna pen suakta uh hi. Topa thangin telsiamsak ta hen. Sunglamah suahtakna, suahtakna nam nih. Amau sunglamah suakta mahmah mawk ahih manin ah thu ngenin la sa uh hi. Halleluiah. A suahtak nading thu ngen a la sa zong hi ding a, ahi zong tua mah bangin ah suakta ahih man uh a thu ngen a la sa zong hi. Halleluiah. Tu zingsang tawmcik gen ing. Na khut na beng photphot ve, amen na pia photphot ve i cihte pen na suahtak nading a hong kigen hi a, tua khit tak ciang hong kici ta kei leh thu khat peuh a kigen tak ciang, Pasian kammal khawng kigen tak ciang nang a ding amen pian na lak zong a kimu thei thupha, a kimu thei makihonna khawng na ngah nading a na pulakna, amen na piakna hi mawk hi. Halleluiah. Paul ute suakta nai lo a, hang suakta uh hi. A lungsim uh. Halleluiah. Pasian min phat thu ngen uh. Tua tak ciangah hih suahtakna nih a kigawm bel thupi sa ing. Zanin a thakhat thu in zin hong ling a, thong inn a bulpi dong kilok ci ve aw. Halleluiah. A dawn bek a kilok hi lo, a bulpi dong a kilok gawp. Topa minthanna ngah ta hen. Topa na sep tak ciang a puatham bek hi khanteng kici khante phamawh kei. A pualam a khut kibeng kilam kidiang, a sungtawng dong Topa in hong lok ahi ding thupi hi. Halleluiah. Tua pen thong a bulpi dong kilok. Kongkhakte amau le amau kihong ziahziah, kihong ziahziah. Thongkia khempeuh i kikhenna sikkhau tawh kihen pen tawlhkhia in kitat ci ve aw. Halleluiah. A vekpi uh a phat hi nai lo lai. A vekpi un a phat ziahziah le bangzah tan Pasian vangliatna a khauh pai tam. Topa minthanna ngah ta hen. A zing mahmah hih leitungah nang le na lawmnu, nang le na pasal, nang le na sanggampa bek ahih leh zong lungkia ken, Paul uh le Silas tungtawn thala thei in Topa in thupha hong pia hen. A dangte in bel en lel hi, video en in en hi, ahi zongin amau phat veve hi. Halleluiah. Phat veve ahih man a sungah thongkia khempeuh pen suahtak lawh tazen ahi ve. Topa minthanna ngah ta hen. Daniel in an le lenggahzu tawh, kumpi inn sunga an le lenggahzu tawh a pumpi a thanghuaisak lo nin khensat hi cih Lai Siangtho a ki-at a. A lawmte thum i khensatna kiat lo napi in a lawmte thum zong lawh hi. Tuni in ah Philippi thong sungah mi nih bekin phatna, a hiang thong kia khempeuh suahtakna ngah hi. Tuni in pawlpi member 800 val i pha a, tuni in a zah damteng a i zo zahzah in Topa min phatin biakpiakna lui-in lungsim takpi tawh i piakna pen i pawlpi buppi a ding Topa in lampi honsakna hi. Halleluiah. I pawlpi buppi Topa in hong damsakna hi. Halleluiah. A piangthak thei nai lote, gupna kitel nai lote Topa in a hun hunin gupna hong kitelsak nading lampi hi. A lai ciang le a huih lak ciangah kihehpihna, ki-itnate zong thupi mah a, tua sa a thupi zaw lai-in nang dam na hih leh a dam lo tampi om ahih manin nang Topa maipha zong ding hi teh. Halleluiah. Nang a piakhia zo nai lo, sawma khat nangawn Pasian a hi cih a thangah nai lo om leh nang Pasian hoihna tel khin na hih manin amau na mawhsak ding lua, nang na cihtak ding hi mawk hi. Halleluiah. I sawltak Lai Siangtho thumsate pen kip mahmah in, piangthaksate pen kip mahmah in, zu khong dawn kikkik ci om lo, ahih kei leh numei tawh mawh kikkik ci om lo, nusia khin ta, kip cihtak a kip uh ahih manin a um nai lo, a piangthak nai lote pen Topa in nisimin behlap ci ahi ve. Halleluiah. A umsa nang le kei phunphun tautau kawmin ah thumthak mi kibehlap ziahziah cih Lai Siangtho om lo mawk hi. Tuni in biakinn na hih theih zah tantanin pai-in, na hih theih tantan thungetna kihelin, na hih theih zahzah na piakkhiat pen na theih loh, na upmawh loh zah dong dingin Topa in pawlpi ah nang hong zang hi mawk lo hiam? Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. I hun bei ahih manin ah, a background tel leng a nuai-ah tampi tak no le no na simsuk lecin uh, home cell ah na kisin kik un la maw taw. Hi in ah bang ci leng ko bang gamta ding ci ahi ve, thongcingpa lau lamdang sa ahi ve. Halleluiah. Gengen ta leng gengen ta um zo lo pawlkhat, Paul in zong genpihpih kha mai thei. Tua zan na lamdang mu ahih tak ciangah, halleluiah, ko koi cih leng hotkhiatna ngah ding, bang gamta ding ci ahi ve. Gamtat ding hi kei. A gamta nang le kei a dingin, nang le kei a dingin mawhlawh tawi khin khat om ta. Tuma kum 2000 lai singlamteh tungah a muhpipi, a muh khempeuh a mansak khin ta om Jesu umin nang le na innkuan hotkhiatna ngah ding ci. Halleluiah. Tuni in khut beng ziahziah in tua Topa Jesu pahtawi khawm nei guai. Halleluiah. Nakpi tak lungdam, worship teng ding to unla tua Topa pahtawi khawm ziahziah ni. Halleluiah. Na hih theih zah in Topa phatin, Topa in khihna khaute tatsak ziahziah ding a, halleluiah. Sik khau tawh kibang leitung tha tawh atsat zawh loh dingte zong Topa phatna sungah Topa in tuisuaksak ding hi.